האלט מען יעצט? ס'איז דא. צוויי, ניין? דער וואך און נעקסטע וואך. איך ווייס יא, איך האב זיי געזאגט דאס. ס'איז יא, הא? נעקסטע וואך נעקסטע וואך יא, נעקסטע וואך נאך ב' ניסן, ב' ג'. נאך א וואך. יא, אבער די וואך שפעטער. אקעי דאס מיר שוין זען די נעקסטע. ס'איז ב', די נעקסטע וואך איז ט'. יא. לעצטע וואך האבן מיר געלערנט פון די אנפאנג לכן אמור נ"ז עמוד ב', מ'איז אנגעקומען ביז עמוד ג', מיר האלטן ביי די שטיקל אך אין השמחה. מ'וועט היינט לערנען דער שטיקל אך אין השמחה ביז די נעקסטע אך לא זו בלבד, און מסתמא נעקסטע וואך וועט מען ענדיגן די מאמר. בכלל, ס'דא דא אין די קאפיס איז דא אויכעט די ביאור. נאכדעם וואס מען ענדיגט וועט מען קענען אהיים נעמען, מען וועט עס נישט לערנען אינעווייניג אבער די ביאור גיבט צו אסאך, ס'איז כדאי צו לערנען. אסאך וואס מען רעדט אויס דא בעל פה איז בעצם פאראן אין די ביאור. לאמיר נאר מסכם זיין ערשט וואס מיר האבן געלערנט לעצטע וואך. מען האט אנגעהויבן אז ס'דא די ענין פון ארויסגיין פון מצרים ברוחניות. און ווי מ'האט דא געטייטשט איז אונזער מאמר גייט נישט נאר ווי ס'איז דא אין תניא בפשטות אז ס'איז דא די ענין פון מצרים ברוחניות, דאס הייסט ארויסגיין פון די מיצר הגוף, פון די משכא דחויא, נאר מ'רעדט דא אז ס'איז דא אין קדושה די ענין פון מצרים, און ווי מ'האט דא געטייטשט אז אין יעדער ענין וואס איז דא און ביי א איד איז דאס בעצם ווייל ס'איז אזוי למעלה, ס'איז ס'איז אין עבודה איז ריכטיג אז ס'זאל זיין דער ענין פון מצרים, דאס הייסט מצרים דקדושה, און ס'איז דא דער זאך ווי דאס איז דא אין ספירות למעלה. איז בכדי צו מסביר זיין וואס איז דער עבודה פון מצרים האט מען אנגעהויבן מיט א כללות הביאור וואס וואס וויל מען וואו וויל, וואו זאל א איד אנקומען? ווי ווי דארף עס אויסזען? איז באופן כללי האט מען אונז גענומען אויף אזא רייזע אז ס'איז דא א איד וויל האבן אהבת השם, און מ'איז דורכגעגאנגען א התבוננות, ווי קומט מען אן צו צו א געהעריגע אהבת השם, אז אז מ'האט א דערהער. אין די גדלות פון די אייבישטער, און אז מען האט אז אלע תענוגים גשמיים און רוחניים, אלע עניינים זענען באין ערוך צו זענען באין ערוך צו די אייבישטער אליין, איז פארלירט מען די אינטערעס אין עולם הבא, עולם הזה אוודאי, וואס זוכט מען האבן א שייכות מיט אלוקות. מען גייט אריין בפרטיות ווי קען מען דאס געפינען, דאס איז נאר אין תורה ומצוות, און אזוי פארבינדט זיך א איד מיט די אייבישטער. די שפראך דא אבער, מען גענוצט די לשון אהבת השם, אבער די שפראך דא איז די ענין פון שמחה. וואס איז טייטש שמחה? אז שמחה איז די טייטש אז א איד ווערט אינגאנצן איבערגענומען מיט דעם וואס ער קען האבן א שייכות מיט די אייבישטער. איצטער גייט מען זען אז דער שמחה וואס מיר האבן געזען ביז דערווייל איז נישט קיין פולע שמחה. פארוואס? ווייל א שמחה וואס קומט נאר אין התבוננות און ס'בלייבט דא א מח און ס'קומט נישט אן אין לב, איז פעלט בענין השמחה שבו. איז דא דארף מען האבן א ריכטיגע הגדרה וואו וואו מיר גייען דא און פארוואס איז דא נוגע אויף ענין השמחה אז ס'זאל אנקומען אין לב. בפשטות באלעבאטיש איז שמחה איז א הרגש, כ'מיין כמובן אז ס'איז שמחה בהמח און ס'איז נישט בהלב איז ער נישט צופרידן. וואס א שמחה רעדט מען דא? אבער דא גייט מען נעמען די ענין אביסל מער בדקות. וואס הייסט? די מושג שמחה איז אז ווי מיר האבן שוין געלערנט, מיר האבן געלערנט אין תניא, אז ישמח ישראל בעשו, אז א איד איז פרייליך, ער איז צופרידן מיט די אייבישטער. דהיינו, דאס איז ביטול, אז די אמת פון אלוקות לייכט און ער פארלירט זיך אין דעם. דער ענין הייבט זיך אן ביי א מח, ווי די לשון איז אם הבנים שמחה. אם הבנים איז אם איז אלעמאל בינה, און די בנים איז די קינדער, דאס איז די מידות. דאס הייסט, וואו איז פאראנען די מושג פון שמחה? בפשטות דאס איז ביי א מח. ובפשטות, ווי זעט מען אז אז איך קען זיך פארבינדען מיט א העכערע זאך, וואס דאס איז כללות ענין פון א שמחה, פון ביטול, דאס איז די אמת לייכט, דאס איז ענין המוחין. בפרטיות איז דאס דווקא אין בינה. פארוואס? ווייל אין חסידות איז מען מחלק, דא גייט מען נישט אריין אין דעם, אבער ס'איז דא תענוג און ס'איז דא שמחה. תענוג איז דביקות, שמחה איז התפשטות. ובפשטות, ווי שמחה דרוקט זיך אויס איז אז די שמחה פארשפרייט זיך אין די גאנצן גוף, און דערפאר פארשפרייט זיך עס, און ער הייבט זיך און ער טאנצט, און דערפאר איז שמחה קומט אן אויכעט צו א צווייטן. בפשטות, יא, אז מען זעט אז א מענטש איז בתענוג, איז דאס נישט מעורר מיר מיט תענוג, איך קען אפשר, אפשר קען איך וויסן אז יענער האט תענוג, אבער ביי מיר גייט עס נישט מעורר זיין תענוג, מה שאין כן אז יענער האט שמחה, איז די מציאות איז אז יענער שמייכלט דאס גורם פאר מיר צו שמייכלען, ווייל שמחה שפרייט זיך, דאס איז די טבע השמחה, שמחה פורץ גדר. איז בינה איז דאס איז די תכונה פון התפשטות, חכמה איז די נקודה און בינה איז התפשטות, איז דווקא אין שמחה אין בינה לייכט די ענין פון שמחה, דהיינו אז די אמת פון אלוקות גייט זיך פארשפרייטן און מיר אינגאנצן איבערנעמען, עס איז דא ווי איך ווער בטל און איך ווער דבוק אין אלוקות, און עס איז דא ווי דער ענין דער אמת פון אלוקות שפרייט זיך אין מיר, וואס דאס איז מיט די כח הבינה פון די נפש אלוקית. איז בפשטות וואו איז די ענין פון שמחה איז ביי מח, ווייל דארטן איז די שליסל אויף זיך קענען ארויסגיין פון זיך און לאזן אז די אמת זאל מיר איבערנעמען. גייט מען דא אבער זאגן אז די פולקאמער שמחה אויב ס'איז מוגבל ביי המח און ס'קומט נישט אן ביי הלב, איז דאס נישט ריכטיגע התפשטות, איז דאס נישט פולע התגלות, איז דאס נישט אמת'ע שמחה. עס איז נישט נאר א טעכנישע זאך וואס מ'גייט דא זאגן אז אז דו האסט נישט קיין הרגש האסט נישט קיין שמחה. אין הבנת ענין השמחה איז נוגע אז ס'זאל זיך שפרייטן איבער די גאנצע מענטש, אז דער לב זאל אויכעט זיין א כלי אויף דער אמת. איז שייך צו זיין שמחה במח און זיך צו פארשפרייטן? וואס מיינט שמחה במח ווען עס קומט נישט אן בלב? אז לכאורה אין א מדריגה פון תענוג. שמחה איז א פילינג, א פילינג. אה, איז. ס'איז דא א שמחה ערשטנס פשוט וואס מיר רופן אן די מצי תוספתא חדתא. יא? אז א מענטש איז צופרידן. ס'איז דא א שמחה וואס קומט פון. ס'איז א גדר פון תענוג. ס'איז. פקודי השם ישרים משמחי לב. לערנען תורה איז משמח. וואס איז די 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 עקספיריענס פון לימוד? דאס איז על דרך שמחה. ס'איז דאס איז די זעלבע זאכן וואס ס'שטייט אין חסידות אויף דעם שטייט אויף דעם. וואס איז די תכונה פון פון שכל? אז מען פארלירט זיך. און די אמת נעמט מיר איבער. שמחה מיינט דאך נישט טאנצן דווקא. איך מיין, סוף סוף זאגט ער אז שמחה וואס גייט נישט אנקומען ביז אין הארץ און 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 דו ווילסט ס'זאל גיין ווייטער אויכעט ביז די פיס, איז איז דאס פעלט אין די התפשטות שבו. אבער אין הבנה די מושג שמחה הייבט זיך ערשט אן אז די אמת לייכט אין קאפ. לאמיר זאגן פארקערט, שמחה וואס האט זיך אנגעהויבן נישט פון די קאפ, ס'האט זיך אנגעהויבן פון די הארץ איז בכלל נישט קיין שמחה. דאס איז אלץ ישות, איז היפך ענין השמחה. די מושג שמחה איז פארקערט, איז א מענטש וואס האט א הארציגע שמחה, א מענטש וואס האט א מוחינ'דיגע שמחה, איז ראשית כל די הארציגע שמחה איז בכלל נישט וואס מיר שמועסן דא, דאס איז סתם א געמאכטע זאך. שמחה איז די טייטש איז אז עפעס א אמת האט מיר איבערגענומען. איז אלא מאי ס'איז מוגבל, ס'איז גערעכט, ס'איז נישט ס'איז נישט די שמחה וואס מיר זוכן, אמת'ע שמחה זאל זיין פורץ אלע גדרים זאל אנקומען עכט אין הארץ. נישט שמחה איז תוצאה פון עפעס וואס איז געווען אין די מח, שמחה אליין איז אין מח. נישט די שמחה איז אין מח, ס'הייבט זיך, אם הבנים שמחה, ס'הייבט זיך אן פון די אם, פון די בינה. אלע מידות פאנגען זיך אן די מח, וואס איז דא אנדערש? עפעס אנדערע זאך? אהבה, יראה, אלעס, אלעס קומט פון מח. אה. וואס איז די חילוק? דאס איז ס'איז זייער נוגע אויף די הבנה פון די פון די עניינים. וואס איז די חילוק? מ'פרעגט דא אז לכאורה אלע עניינים קומען פון מח. יא? איז די תירוץ איז אזוי. אהבה און יראה איז די סיבה אויף דעם די מח. אבער וואס טוט זיך אין מח? וואס טוט זיך אין מח איז נישט אהבה. וואס טוט זיך אין מח איז, איך בין מתבונן במעלת העוף. און איך זאג אז דער זאך איז טוב. אלס א תוצאה פון דעם וועט נתגלה ווערן א אהבה בלב. אבער ס'איז נישט קיין אהבה אין מח. אין מח איז דאס סך הכל די הבנה. די הבנה פון זיין מעלה. שמחה ארבעט אנדערש. שמחה איז אז די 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 געשמאק פון די זאך, די אמת פון די זאך נעמט מיר אזוי איבער, ביז אז ס'לייכט עכט אין הארץ. ס'איז דא אין תניא אין פרק אין פרק ט' געבט ער געבט ער דארטן צוויי שלבים, ס'איז דא דער ווי מ'איז מוליד אהבה, און ס'איז דא ווי ווי ס'קומט אן שמחה. ווייסט וואס איך רעד? מ'קען דארטן ממש אין אנפאנג פרק ט'. ס'איז דא די נארמאלע וועג פון ווי ס'מאיר מהמח להלב איז אן אופן פון אהבה. וואס דאס איז ס'וויל אנקומען אין די חלל הימני, דאס איז אהבה. ווי אזוי ארבעט אהבה? אז בפשטות, מ'זעט מתבונן בגדולתו, אזוי קען מען האבן אהבה. דערנאך איז דא א צווייטע אופן, דאס הייסט אסתכלא ביקרא דמלכא. אסתכלא ביקרא דמלכא איז בעצם א מוחינ'דיגע זאך, נאר וואס דעם מוחין ווייל אזוי לייכט עס, ברענגט עס א שמחת הנפש, און ממילא גייט עס איבערנעמען אויכעט די הארץ, און נוצט דארטן די לשון שמחה. וואס הייסט? מען האט אמאל געשמועסט וועגן דעם. לאמיר זאגן אז א מענטש זעט א א מורא'דיגע בילד אדער א סינערי אדער עפעס א זאך וואס איז אינגאנצן איבערגענומען. עס נעמט נעמט איבער דעם מענטש. קען איך איצטער זאגן אז איך האב געזען די מעלת הדבר און דאס האט מען איצטער גענומען און פון דעם עפעס געשאפן א מידה? דער מענטש איז פארגליווערט, ער איז אינגאנצן פאר'כישופ'ט און איבערגענומען פון די אמת. די אמת לייכט, די רייכקייט פון די זאך, וואו לייכט עס? ס'לייכט ביים מח. אלא מאי די גאנצע מענטש איז אזוי אריינגעצויגן, אזוי גענומען ביי די זאך, איז די זאך נעמט אים, איז נעמט עס אויכעט די הארץ. באופן כללי איז תענוג און שמחה יא, איך זאג בפרטיות איז מען מחלק צווישן חכמה און בינה בפרטיות איז מען מחלק תענוג און שמחה, אבער דא ס'פעלט נישט אויס צו אריינגיין אין די חילוק, כ'האב נאר פשוט געזאגט פארוואס מ'זאגט אם הבנים שמחה במיוחד, אבער באופן כללי אין הכי נמי. כ'מיין ער נוצט דארטן די לשון שמחה איז דאס ס'איז די חילוק צווישן תענוג און שמחה לענייננו וועט זיין א דקות'דיגע חילוק, ביידע פון זיי קען זיין אז איך ווער אינגאנצן איבערגענומען, די שאלה איז בזה גופא וויפיל ס'איז מורגש די תחתון און וויפיל ס'איז מורגש די עליון, גוט איז דאס שוין א דקות'דיגע חילוק, אבער באופן כללי איז די טייטש אז דו דו זאגסט אז דער בילד איז א ציור פון תענוג, איז די זעלבע סארט זאך איז אז א מענטש קומט אריין אין כ'ווייס קומט אריין אין א חתונה, אדער כ'ווייס ס'איז דא א דבר המשמח, אדער נפל לו הון יקר, ווי די דוגמאות די אלטע רבי גיבט אויף שמחה. און וואס טוט זיך דא? ס'איז נישט די טייטש איז אז איך האב מתבונן געווען אין די מעלת הדבר, און דערנאך איז פון דעם האב איך איז געבארן געווארן א מידה. ס'איז איין זאך, די מאורע דא נעמט מיר איבער. ס'הייבט זיך אן במח אבער ס'פליסט אין הארץ, ס'נעמט איבער די גאנצע מענטש. ס'איז די דערהער פון די זאך. ס'הייבט זיך אן מיט א געוויסע דערהער. יא. וואס איז וואס איז באין ערוך פון מיר וואס טרעפט זיך דא? און דער איז וואס וואס מיר זוכן דא איז אז די וואס איז נאכאמאל לאמיר צוריק קומען צו צו די יסוד. מיר ווילן דא מסביר זיין וואס איז די טייטש יציאת מצרים ברוחניות. איז אמת'ע יציאת מצרים איז די טייטש, נישט נאר. אז איך גיי ארויסגיין פון די הגבלות הגוף והנפש הבהמית, ברעכן די קליפה. מיר ווילן ארויסגיין פון די ציור, אפילו פון די ציור פון די נפש אלוקית. דאס איז פון יעדע ציור פון ישות, פון זיך פילן. וואס איז די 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 סאמע העכסט פונקט, וואו וויל איך אנקומען? שמחה. שמחה איז די טייטש אינגאנצן זיך אפגעלאזט און די אמת פון אלוקות נעמט מיר איבער. ווי אזוי האט מען עס אנגעהויבן? האט מען אנגעהויבן מיט א גאנצע ביאור ווי ס'ארבעט די התבוננות במח. גייט מען צוריק קומען לענייננו זאגן אבער דאס איז אלץ נאכנישט גענוג, ווייל דאס איז אלץ במח, וואס ס'פעלט אויס איז עס זאל אנקומען אויכעט בלב, ווייל יעמאלט וועט עס זיין א באווייז, נישט איך וויל האבן אויכעט שמחה בלב, איך וויל, ווייל אויב נישט וועט עס זיין א קשיא עס איז נישט אמת'ע שמחה במח אויך נישט. די איינציגע וועג ווי איך זע אז ס'איז ריכטיגע שמחה איז אויב ס'קומט אן אויכעט בלב. איז לאמיר נאר זען ווי מ'זאגט עס. שורה מתחלת אך. אך אין השמחה בהתגלות אור השם במח מחשבתו ובינתו לבד, כי אם כאשר נגע אל נקודת ליבו, כי השמחה היא ההתגלות. איז איז דאס כאילו מתנאי השמחה אז ס'זאל אויכעט אנקומען צום לב. וכמשל המלך שכל כבודו פנימה, אך בשעת השמחה הוא מתגלה. איז וואס וויל מען דא ארויסברענגען אין דעם משל? אז די די מושג פון שמחה איז אז ס'קומט ארויס א זאך וואס איז בעצם בהעלם דארף קומען בגילוי. וזהו עבדו את ה' בשמחה, דהיינו להיות גילוי אור אין סוף, אור הוויה אין סוף ברוך הוא, שיהיה בבחינת ונגלה כבוד הוויה. און דאס איז טייטש עבדו את ה' בשמחה, אז ס'זאל זיין אז די הוויה זאל זיין בשמחה. ס'איז א אינטערעסאנטע טייטש ווי די אלטער רבי טייטשט די פסוק, יא? אז וואס איז דא די עבודה? אז אז הוויה את השם זאל זיין בשמחה. און דאס איז די ונגלה כבוד הוויה, ס'זאל זיין א גילוי פון כבוד הוויה. למטה בנפש האדם התגלות הוא כשבא לידי גילוי הלב. והיינו דכתיב אם הבנים שמחה, איז די הדגשה דא איז נישט נאר אויף די אם, נאר ס'מוז טאקע זיין בנים, דהיינו כשנולדו הבנים שהם המידות ונתגלו בלב. מה שאין כן כשהוא בהעלם והסתר תוך מח מחשבתו ובינתו לבד, הרי הם בבחינת עיבור עדיין ואינם אינו אם הבנים. איז לסיכום, וואס איז די נקודה פון יציאת מצרים וואס מיר זוכן דא, איז אז ס'זאל ארויסגיין פון בלייבן בהעלם במח, און זאל מתפשט זיין אויכעט בלב. איצטער, דא קומט א יסודות'דיגע זאך, וואס דאס איז פון די גרויסע יסודות וואס די אלטע רבי האט מחדש געווען אין דער אין דער סוגיא, וואס ס'ברענגט זיך אין חסידות אין אסאך ערטער און ס'איז א יסודות'דיגע ענין אין די הבנה פון ווי עבודה ארבעט בכלל. שטייט, וואס האבן מיר דא געזען? אז ס'מוז זיין די ענין פון יציאת מצרים אין קדושה אויכעט. פרעגט זיך די קשיא, מילא אז דו האסט א ענין פון יציאת מצרים אין קליפה, איז איך פארשטיי, אז דער אייבערשטער האט דא געשאפן א ענין פון קליפה און די זאך דארף איך צוברעכן. פארוואס? ווייל ישת חושך סתרו, דער אייבערשטער וויל איבערנעמען חשך און צוברעכן די אתכפיא, ס'איז דא כל מיני מיינס. אין קדושה, פארוואס איז טאקע דא מצרים? ס'הייסט לענייננו, מיר זאגן צווישן מח בלב איז דא א ענין פון מצרים, וואס דער זאך דארף מען דורכברעכן בכדי אז מוחין זאל מאיר זיין באמיתית. פארוואס איז עס טאקע דא? איז דא גייט מען לערנען א יסוד, אז אזוי האט דער אייבישטער אויסגעשטעלט מלכתחילה אז ס'מוז זיין צווישן מח און לב די ענין פון מצרים, און דאס גייט מען זען דאס איז די לשון מיצר הגרעין וואס דאס איז מצרים, אין אנדערע ערטער שטייט, דער אלטער רבי ברענגט עס נישט דא, אבער שטייט מיצר מי, מי איז בגימטריא חמישים, דאס איז חמישים שערי בינה, דאס איז די מיצר הגרעין וואס ס'קומט נאך בינה צווישן מוחין און מידות איז דא דער מיצר. דאס איז א זאך וואס ס'שטייט שוין בעצם אין אריז"ל. אבער דא גייט מען דאס זען ווי ס'איז נוגע פשוט אפגעטייטשט אין עבודה. איז לאמיר נאר זען ערשט בקיצור די די נקודת הדברים ווי ס'רעדט זיך בכלל. צווישן מוחין און מידות. איז פאראנען א מיצר הגרון. בגשמיות איז אזוי די מענטש אויסגעשטעלט, אז ס'איז דא די קאפ, און ס'איז דא די הארץ וואס איז פאראנען אין גוף, און צווישן זיי איז דא וואס איז ווי די לשון איז אז די מערסטע שמאלע פלאץ בגוף האדם דאס איז די האלז. וואס דאס איז די מיצר הגרון. על דרך זה איז ברוחניות אין נפש האדם, ס'איז דא די שכל, ס'איז דא די מידות, און צווישן זיי איז דא א שמאלע ארט וואס איז נישט דא נישט מוחין און נישט מידות. ווי מ'זעט במציאות, אז א מענטש פארשטייט די אמת, און נאכדעם וואס ער דערהערט די אמת, וויל ער מוליד זיין א מידה, איז ס'פאראנען א געוויסע שלב אינצווישן וואס איז נישט מוחין און ס'איז נישט מידות. און דאס איז די אריבערגאנג. דאס איז די מיצר. ווייל ס'איז א מיצר, איז דערפאר איז דאס, ס'איז נישט דא קיין גילוי, איז דערפאר איז דארטן דא א מקום אויף יניקה. און ווי די לשון איז אז פרעה איז אותיות העורף, וואס ער שטייט אין די נאקן, אין די עורף, דאס הייסט עס איז אויכעט אין די גרון, אין די האלז, אבער פון פון הינטן מבחינת אחוריים וואו קליפה שטייט אלעמאל, איז פרעה אותיות העורף כאפט דארטן אן, און דאס איז די יניקה פון קליפת מצרים וואס ער נוצט אויס דער געלעגנהייט וואס ס'איז נישט דא קיין גילוי אור השכל און ס'איז נאכנישט געווארן די מידה, איז ממילא יעמאלט קען ער דאס אויסנוצן אויף שטערן. בפרטיות גייט מען זען אז ס'איז פאראנען די כנף ושט וורידין דאס זענען די ג' שרי פרעה, די שר המשקים שר האופים שר הטבחים, וואס דאס איז די די ענין פון קליפת מצרים וואס שטייט דארטן אין וועג אז מוחין זאל נישט אנקומען ביי מידות. איז דא איז די זאך זייער בקיצור, נאר באווארענט מ'גייט עס נישט זען לערנען אינעווייניג אבער ס'איז זייער כדאי אונז אהיים נעמען אפשר נאך נאך נעקסטע מאל ווייל מ'דארף נאך האבן די פאפירן, אבער די נעקסטע די ביאור אין דף נ"ח עמוד ב' איז דארטן דא באריכות וואו די אלטע רבי איז מסביר דער ענין פון מיצר הגרון מיט נאך מיט רייכע אותיות הסברה. איז לאמיר זען אינעווייניג ווי מ'זאגט דאס, ווי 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 ס'שטייט דא, נאך אביסל אפטייטשן. שורה מתחלת הבנים. איז נאכדעם וואס מיר האבן געזען וואס מיר ווילן האבן, די ענין השמחה, אז מוחין זאל מאיר זיין ביי מידות, און ברענגען די פולע שמחה אין השם, איז והנה המעכב בחינת הולדה והתגלות אור השם לצאת מהעלם והסתר שבמוחין אל גילוי הלב, הוא בחינת גלות מצרים. דאס איז גלות מצרים, שהוא בחינת מיצר הגרון שהוא האמצעי בין המוחין שבראש ללב. ושם הוא בחינת שר המשקים, שר האופים ושר הטבחים, שהוא בחינת ושט וורידין שהם הם בחינת כל תענוגי עולם הזה מחשבותיו ועסקיו ותחבולותיו אשר ישתמש בהם כל אחד לפי ערכו. והן הם והם הם המונעים ומעכבים ומסכים המבדילים בין אור השם שבמח ובין גילוי הלב. איז ס'דא צווישן מוחין און מידות איז דא די מיצר, און די מיצר שטערט אז ס'זאל נישט אריינקומען. איז, און נאר באווארענען, ס'איז א וויכטיגע זאך, הרי מ'האט דאך אפגערעדט אז ס'איז פאראנען אין קדושה די זאך, מ'דארף דא אלעמאל מחלק זיין ווי די זאך איז ריכטיג און ווי ס'ווערט קליפת מצרים. אין קדושה איז דאס א סדר העבודה, צווישן איין מדריגה און א צווייטע מדריגה מוז זיין א אין באמצע, ווי די לשון איז שבע יפול צדיק וקם, צווישן איין עליה און א צווייטע עליה מוז זיין א אין, ווי מען זאגט אז איז רב זירא צם תעניתא צווישן תלמוד בבלי און תלמוד ירושלמי, און על דרך זה ס'דא די ריקבון הגרעין נאכדעם וואס מען פלאנצט אים איין איידער ס'וואקסט, ס'מוז אלעמאל זיין די געדאנק פון א אין באמצע, איז דאס איז א ריכטיגע זאך, דאס איז די סדר העבודה, נאר וואס אין א ארט וואס איז נישט דא קיין גילוי איז יעמאלט קען זיך אנכאפן קליפה. איז דאס איז די ענין פון קליפת מצרים ס'נוצט דאס אויס. אבער אויב ס'איז סך הכל א ענין פון הסתר אז ס'איז גארנישט דא, וואלט מען נישט וואלט עס נישט געשטערט די גילוי פון מח ווייל עס זאל אנקומען בלב. גוט, עס איז א הסתר און דאס איז די סדר. דאס איז מעיקרא די סדר. דאס איז געווען די פלאן. וואס ס'טוט זיך דא איז אז פרעה ברענגט זיינע שרים. וואס זענען די שרים? תענוגי עולם הזה. אמאל שטייט עס מער בפרטיות, דאס שטייט אין כתבי ארי, די דער ענין פון די ג' שרי פרעה. אז. בפרטיות שטייט אז שר המשקים איז די ענין פון די תענוג, און די שר ה און די שר הטבחים וואס דאס איז די קנה, און די שר הטבחים דאס איז די ורידים וואס דאס איז די בלוט, דאס איז די ענין פון די קאך. עס הייסט ס'איז דא צוויי זאכן וואס קליפת מצרים טוט, בכדי עס זאל שטערן אז די מח זאל נישט אנקומען בלב, נעמט א מענטש און ער שלעפט אים אריין אדער אין געשמאק אין עולם הזה אדער אין די קאך אין עולם הזה. ס'איז צוויי אנדערע זאכן. יא. ס'איז קו החסד און ס'איז קו הגבורה. און דערנאך איז דא די קו האמצעי, ס'איז דא אין דעם בפרטיות פארשידענע מהלכים בזה גופא. אבער באופן כללי וואס וואס טוט מען, וואס טוען דא די די ג' שרי פרעה? זיי שלעפן די איד אז ער זאל געהערן ערגעץ אנדערש. איינמאל ס'איז אזוי, כ'זאג פשוט ווי ס'ארבעט, איז ס'קען זיין אז ס'איז מער במח, איך ווייס די אמת, אבער צו מיר האט עס נישט צו טון, ווייל מיין געשמאק אדער מיין קאך געהערט שוין ערגעץ אנדערש, איז דאס איז שאפט עס א טמטום הלב, ס'שאפט אז אז ס'גייט נישט לייכטן אין הארץ. איז פרעה נוצט אויס, ס'הייסט קליפת מצרים נוצט אויס דער דער חלל וואס איז גארנישט פאראנען, וואס אזוי איז מעיקרא אויסגעשטעלט אין קדושה, און דאס איז מצרים דקדושה, און ער שלעפט אריין אז ס'זאל ווערן מצרים דקליפה. און ממילא שטערט עס, איז עס טאקע נישט מער. און דאס איז די שמחה וואס איז נישטא קיין שמחה. דאס איז די סיבה וואס איז נישטא קיין שמחה. יא. דער ווארט איז קלאר? נישט קלאר. נע. איך קום צוריק צו די תניא. די יציאת מצרים מיינט מען גייט ארויס פון מען גייט ארויס פונעם גוף. ס'איז דא מיט מצרים דקדושה און ס'איז דא מיט מצרים דקליפה. אה. איז מיר גייען זען. דערוויילע האלטן מיר טאקע, מען רעדט וועגן ווען איך בין ווען איך האב דא די עניינים פון תענוגי עולם הזה. מיר גייען זען. דאס איז די ערשטע שלב. שפעטער גייט גייט צו זען ווייטער אין מאמר אך לא זו בלבד הוא תכלית המכוון. יא. ס'איז ס'איז דא אין די מדריגות. ווי מיר הייבן איצט אן איז פשוט בפשטות אז ס'איז נישט מער. יא, אבער נאר באווארענען. אויכעט ווי מ'רעדט יעצט איז עס נישט ווי ס'איז אין תניא. אין תניא איז די טייטש בפשטות אז די גוף שטערט מיר די עצם ענין פון פון תענוגי עולם הזה, איך בין געווארן עולם הזה'דיג, און פון דעם וויל איך זיך ארויסברעכן. דא רעדט מען אסאך א דקות'דיגע זאך. די פראבלעם איז נישט די תענוגי עולם הזה, פון דעם קען איך זיך, לאמיר זאגן איך קען פון דעם ארויסשפרינגען, אבער ווייל איך האב די די ענין פון תענוגי עולם הזה, שטערט עס מיר צו מוליד זיין די אהבה, צו מוליד זיין אז די שפראך דא איז אז די שמחה, די שמחה גייט נישט קומען מהמח ללב. איז מען רעדט דא וועגן גילוי פון נפש אלוקית, ס'איז א פראבלעם אין די אז די אז די וואס די נפש אלוקית דערהערט אין מוחין איז נישט אנגעקומען ביי אונז. פיין. איז וואס וואס האבן מיר דא געזען דערוויילע? אז די מוחין דערהערט די אמת, און ס'איז דא די ענין פון גלות מצרים, וואס דאס איז די מיצר הגרון וואס שטייט אין וועג און לאזט נישט אז וואס די מוחין דערהערט זאל אנקומען אין הארץ, ממילא איז דאס נישט אמת'ע שמחה. תכלית איז אז ס'זאל זיין עבדו את ה' בשמחה. און ווי מ'האט אפגעטייטשט עבדו את ה' בשמחה אז די הוויה ונגלה כבוד הוויה, די הוויה זאל זיין בשמחה, זאל זיין בהתגלות, דער אמת זאל אנקומען אין מח און בעמידות, זאל איבערנעמען דעם מענטש. און די מציאות איז אז ס'נעמט נישט איבער דעם מענטש. דאס הייסט, לאמיר דאס נאר מגדיר זיין, דאס איז ממש די די פראבלעם פון חבד. דאס הייסט די אלטע רבי שטעלט אוועק א סדר אז וואס וואס איז די עצה אויף אלץ איז די התבוננות. מיר רעדן דאס דא אין די ענין השמחה, אבער בעצם איז דאס אין יעדע זאך, אין תניא האט מען געזען אין יעדע פראבלעם אין יעדע סוג עצבות אדער טמטום הלב אין יעדע סוג זאך איז אלעמאל דא, מענטש האט גאווה אדער פראבלעם מיט אהבת ישראל, ס'איז דא די יעדע פרק וואס איז א געוויסע התבוננות. זאגט מען ס'איז דא א מציאות פון א מיצר הגרון וואס שטעלט זיך אוועק און זאגט אז די אמת קענסטו דערהערן, אבער ס'וועט נישט מאיר זיין בלב. דאס איז איז דערפאר שטייט אז מצרים איז ריש לגליות. יא ס'איז באוואוסט אז מצרים ווערט נישט גערעכנט צווישן די ד' גליות. פארוואס? ווייל עס איז ריש לגליות. ווייל די סיבה אויף יעדע סוג פראבלעם איז בעצם דאס וואס די מח איז נישט מאיר בלב, און דאס איז די מיצר הגאון. דערפאר גייט דא די אלטע רבי זאגן אז כללות הענין פון גלות הייסט עיבור, ווי ס'ווערט געבראכט אין נבואה, אין נביאים, ס'איז דא פארשידענע פסוקים וואו מיר זעען אז ס'ווערט אנגערופן עיבור. פארוואס? איז אין פשטות אן אן חסידות איז וואס איז די טייטש עיבור? אז ס'איז פשוט דא די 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 צער. אדער אמאל איז דא אמאל טייטשט מען איז ווייל ס'איז נישט בהתגלות, יא, מ'קען נישט זען, זאכן זענען בהעלם. ווי די אלטע רבי גייט דא אבער טייטשן איז אזוי, יעדער ענין ס'איז דא ווי ס'איז ביי א מח און ס'איז דא ווי ס'איז ביי א לב. בינה הייסט אלעמאל די מאמע, אם הבנים שמחה. יא, אימהות ומקור למידות, דאס איז חבד, דאס איז בינה. ווען די מידה בלייבט בהעלם איז דאס בבחינת עיבור. און דאס איז די פיין פון די איד, די צער העיבור איז, וואס איז די חבלי לידה? אז ס'קען נישט ארויסקומען. ס'קען נישט ארויסקומען. און מ'גייט דא אפטייטשן, און ווי ס'איז דארטן טאקע דא די דם, וואס איז פאראנען בשעת העיבור, וואס דאס איז דער פרעמדע קאך, די אלע ענייני עולם הזה וואס שטערן. און דאס איז וואס דאס איז די סיבה פון די מיצר הגרון. הייסט עס וואס איז די, און דאס איז כללות ענין הגלות. וואס איז די טייטש גלות? אז די אמת איז דא, אבער די אמת איז נישט ארויסגעקומען בגלוי. פעלט בענין השמחה. וואס איז די מטרה? וואו וויל מען אנקומען? אז משיח העט קומען, דאס הייסט אין די אין די גאולה בפשטות, איז אז ימלא שחוק פינו, וועט זיי טאקע זיין גילוי השמחה, די אמת וועט נתגלה ווערן און ס'וועט פליסן אויכעט אין הארץ. איז מעין זה האבן מיר אין בעבודת כל אחד, יעדער איינער וויל דאך האבן א גאולה פרטית, דאס איז די יציאת מצרים, קומט חג הפסח, איז די ענין מ'וויל ארויסגיין פון די אייגענע גלות, איז די ענין פון מצרים וואס דאס איז כללות ענין הגלות איז עיבור, און וואס איז די יציאת מצרים איז אז די וואס איך ווייס במח זאל ארויסקומען בלב. איז לאמיר זען. פיר שורות פון אונטן, שורה מתחלת ב. וזהו צער העיבור, כעצמות בבטן המלאה. יא, דאס איז על משקל פון א לשון הכתוב. ולכן כל גליות וצרות נקראים בשם עיבור, כמאמר רז"ל בכל פרשת העיבור יראו צרכיהם לפניך, אפילו בשעה שאתה מתמלא עליהם עברה כאשה עוברה. זעט מען אז מיר רופן אן צרות און גלות ענין פון עיבור. והגאולה נקראת בשם לידה, שהוא בחינת התגלות הוולד לאויר העולם, וחבלי משיח נקראים חבלי משיח נקראים בשם חבלי לידה. כתיב, הרינו חלנו מפניך הוי'. הרינו, דאס הייסט אז מ'איז געווען טראגעדיג. פירוש שכל בחינת עיבור וגליות הוא כדי שיהיה גילוי אור השם ברוך הוא. וצריך לזה חבלי לידה. איצטער נאר זען ווי די מהלך וואס ס'גייט דא אין דער מאמר, ס'איז דא בכלל ווי ס'רעדט זיך יציאת מצרים און די מיצר הגרון אין חסידות, ס'איז דא בפרטיות ווי ס'רעדט זיך דא. נאר פשוט מסכם זיין. ס'דא באופן כללי אז צווישן די מוחין און די מידות מוז זיין א מיצר הגרון. און די הגדרה שבזה איז געווען, ווי ס'רעדט זיך אין אנדערע ערטער, ווייל צווישן א יש און א יש מוז זיין א אין באמצע, צווישן די מוחין און די מידות מוז זיין דער אין. אלא מאי, פרעה נוצט אויס דער געלעגנהייט און כאפט אריין און ס'ווערט די שר המשקים, שר האופים, שר הטבחים, וואס דאס איז די כללות ענייני תענוגי עולם הזה וואס ס'שטערט. דאס דאס מאכט די חבלי לידה. דא גייט די אלטע רבי מבאר זיין אז דער זאך איז מלכתחילה אזוי אויסגעשטעלט אויכעט אין קדושה. דאס הייסט, ס'איז נישט עפעס א פראבלעם אין די סיסטעם. דאס איז די סדר. אזוי איז אויסגעשטעלט, דאס איז די פלאן. די פלאן איז אז ס'זאל זיין א ענין פון שטער, וואס דער זאך זאל מען איבערקומען. און וואס איז דאס? דאס איז די ענין המרירות. די מטרה איז, און דאס האבן מיר געזען אין תניא א ענליכע זאך, בכדי אנצו צו בכדי צוצוקומען צו א הולדת המידה מוז מען אנקומען צו ענין המרירות. און דאס דעם מרירות, דאס הייסט די ביטערקייט וואס איך בין ביטער אויף דעם וואס איך האב תענוגי עולם הזה און איך בין פארבונדען צו וועלט, דאס גופא שאפט א ביטול, און ממילא גיט עס א ארט אויף ענין ההתגלות. איז עס א חלק פון די סדר העבודה. ס'איז דא דער אמת וואס איך ווייס אין קאפ. ווי אזוי, וואס איז די עצה צווישן מח אז זאל אנקומען אין מידות, איז א תנאי אויף דעם דארף מען ערשט האבן מרירות. ס'דא א לשון, נישט אויב ס'פאסט ממש דא אריין, אבער ס'ווערט געבראכט אין אין אנדערע ערטער, ס'איז דא א לשון חרישה בקרקע לבבי. חרישה בקרקע לבבי מיינט פשוט צו אקערן. ס'הייסט איידער איך גיי איינזייען די לב, אז די מח זאל מאיר זיין ביי לב וואס איך ווייס, איז ערשטנס דארף מען דארף מען האבן א צובראכענע הארץ. און ממילא איז אין א ארט פון א לב נשבר, אז ס'איז דא מרירות, איז דארטן קען אנקומען די די התגלות אור השם, די וואס איך ווייס אין מח זאל מאיר זיין ביי לב. קומט אויס אז די מיצר איז א חלק פון די פלאן, ס'איז דא א שטער, און איך ווער ביטער פון דעם, דורך דעם ווערט א הולדה. איז לאמיר זען. דהיינו, איז דאס איז די וצריך לזה, די דריטע שורה פון אויבן, חבלי לידה. דהיינו להרגיש הכאב והמרירות על מניעת התפשטות אור השם בגילוי הלב מחמת המונעים ומעכבים שהם צרכי עולם הזה. ואזי כאשר יבוא לבחינת לידה והתגלות בבחינת שמחה וישמח ישראל בעשו, ס'איז די איד וועט זיין צופרידן מיט די אייבישטער, יתפרדו כל המונעים ומעכבים והמסכים המבדילים יהיו כאין ואפס בלי תפיסת מקום כלל מחמת שמחת השם. גוט. נישט נאר גייט מען איבערזיגן די די פראבלעמען, נאר ס'גייט אויכעט זיין המתקת הדין. ס'שטייט אז למעלה, בכלל ס'איז דאך ס'איז דאך דא אויסגעשטעלט דער מאמר, מיר האבן געזען אין אנפאנג אז יעדע זאך וואס איז דא בנפש האדם, אין די נפש אלוקית, איז דאס וואס אזוי אויך למעלה. למעלה איז אויכעט דא די ענין פון שמחה. וואס איז טייטש שמחה למעלה? בפשטות. מיר האבן דא געזען די לשון הפסוק ישמח ישראל בעשו, אבער ס'איז אויכעט דא אלעמאל ישמח השם במעשיו. עס איז אלעמאל דא די אייבישטער'ס שמחה אין די וועלט. וואס איז וואס איז די אייבישטער'ס שמחה? בפשטות. אז אויב די געדאנק פון שמחה איז גילוי, איז אויב די יחס פון די אייבערשטער צו וועלט איז אז וועלט איז נישט ווי ס'דארף צו זיין, איז כאילו די אייבערשטער אפגעטראגן. אין די שפראך פון פון חסידות איז דאס אז די אורות דאצילות זענען מוגבל ומדוד יעדער איינער לפי זיינע כלים. אבער איינמאל ס'קומט די אייבערשטער ווערט צופרידן מיט די וועלט, איז יעמאלטס איז ישמח ישראל במעשיו, אנטשולדיגט ישמח השם ב ישמח השם במעשיו, די אייבערשטער ווערט צופרידן מיט די וועלט. דאס איז ס'איז נישט דא די די דער אפטייטש, אבער ס'איז דא אין אסאך ערטער אזוי טייטשן, אז די אייבערשטער האט אויכעט א גילוי השמחה. איצט ווען ס'איז דא גילוי השמחה איז די לשון אז ס'ווערט המתקת הדין. דאס הייסט, ווי זעט מען דאס דא? אין עבודה האט מען דאך געזען אז מען גייט נוצן דער ענין פון פון גבורה, פון צמצום, וואס איז דא צווישן מח און מידות, גייט מען דאס נוצן אויף גילוי. איז דאס די אמת'ע המתקת הדין. גייט מען מתאר זיין אז אזוי ארבעט דאס אויכעט אין חבלי לידה. חבלי לידה איז דא די דם, וואס די דם איז אלע פרעמדע בלוטן וואס זענען נוצבאר טאקע פאר די לידה, אבער איינמאל ס'איז דא די לידה איז איז די אלע די גאנצע דם ווערט נדחה בחוץ. איז על דרך זה איז אויכעט דא, איינמאל ס'איז דא די גילוי, נאך די מרירות, איינמאל ס'איז דא די גילוי אז א איד דערהערט די אמת פון אלוקות און ס'הייבט אן לייכטן בלב, איז נדחה בחוץ די אלע תענוגי עולם הזה אדער ווי ער האט מגדיר געווען די צרכי עולם הזה, עפעס א איידעלע שפראך, דאס איז אלץ נדחה בחוץ און ס'איז נישט תופס מקום, ווייל ווייל ס'איז שוין נישט נוצבאר. מעיקרא האט מען דאס נאר געהאט, די גאנצע זאך איז בכדי צו האבן א מרירות, איינמאל ס'איז זיך געענדיגט, ס'איז דא די גילוי, איז ווארפט מען דאס ארויס. איז לאמיר זען. שורה מתחלת י'. וכשם שלמעלה בחינת שמחה עם המתקת הדינים, כך למטה בנפש האדם היא מבטלת כל המונעים ומעכבים מבית ומבחוץ, ונקרא בשם ארץ כנען, על שם שמכנעת החיצונים שנדחים מפני השם מאליהם וממילא, כחשך שנדחה מפני אור. כמשל לאישה אשר חבלי לידה בא לה. והנה בעת לידתה לידתה יוצא ממנה כל המכאובות בדם לידתה שזב ממנה. כך הנה כתיב ואראך מתבוססת בדמייך שכל המונעים ומעכבים נמסו והיו לדם דבר שאין בו ממש ואין בו תפיסת מקום כלל. כמו שכתוב ותשליך במצולות ים כל חטאתם. אקעי. עד כאן וואס האבן מיר געזען? האבן מיר געזען סך הכל פארוואס מען דארף האבן די די ענין המיצר ווייל ס'איז נוגע אויף די מרירות. אבער מ'האט אינגאנצן נאכנישט גערעדט וועגן יציאת מצרים. וואס הייסט? וואס איז דא די געדאנק? מיר ווילן האבן אז די אמת וואס ס'לייכט ביי א מח זאל אנקומען ביי א לב. וואס איז די פראבלעם? ס'איז דא די גרון וואס איז די מקום הכי צר ביי א גוף, די מערסטע שמאלע פלאץ, איז על דרך זה איז אין נפש ס'איז די מערסטע שמאלע פלאץ איז צווישן מוחין און מידות, וואס דארטן איז דא א געוויסע שלב פון פון אין וואס ס'כאפן זיך דארטן אן די קליפה פון מצרים, און ממילא די אמת איז נישט מאיר בלב. זאגט מען, בכדי ס'זאל קענען זיין אז די מח זאל מאיר זיין ביי א לב דארף מען האבן מרירות. וואס איז די מרירות? צו צו פטור ווערן דאס הייסט צו צו מאכן המתקת הדינים אז די די שטער פון מצרים זאל ווערן אויס. אבער מען דאס איז אלץ אז מען נעמט אוועק די שטער. וואס איז אבער די עבודה פון מוחין זאל מאיר זיין ביי מידות? הרי ס'איז צוויי וועלטן. ווי קומט מען פון מוחין אין מידות? איז אויף דעם גייט מען זאגן באמת זייער א באלעבאטישע ווארט. וואס איז דא די פראבלעם? די פראבלעם איז אין האלז. יא. פון אלע זייטן. צווישן מוחין און מידות איז די האלז די שמאלע פלאץ, און פרעה אותו את העורף כאפט זיך אן אין די נאקן, וואס דאס איז דאס איז קליפת מצרים, מיצר מי. זאגט מען, אויב די פראבלעם איז אין הארץ מוז די עצה, אין האלז מוז די עצה זיין אין האלז. וואס איז דא אין האלז? הקול קול יעקב. אין די האלז איז זיכער דא די ענין הדיבור. און וואס איז די עצה? איז דאס די דיבור אין דברי תורה. וואס די טייטש איז בפשטות, אז תורה איז די עצה אז מוחין זאל אנקומען אין מידות. וואס איז דא די הבנה? ווי קומט דאס אריין? מ'האט דא פריער געזען, וואס איז דאך די יסוד? די יסוד פון די פראבלעם איז אז ס'איז דא די אמת ווי מוחין פארשטייט, אבער אין מידות קומט עס נישט אן ווייל מידות איז ישות. תורה האט א כח אז די תורה קען איבערנעמען, ווייל ס'איז די אמת פון אלוקות, איז קען דאס איבערנעמען און ס'לייכטן אויכעט אין די מענטש, און ס'נעמט איבער די גאנצע מענטש. ס'איז דא דא די צמח צדק וואס איז מבאר דער מאמר, ברענגט ארויס די צמח צדק זייער שארף די נקודה. ס'איז אויכעט דא עבודת התפילה, און ס'איז גראדע דא זייער אסאך מאמרים וואס זענען מיוסד אויף דער מאמר, וואס גייען אין א אנדערע מהלך. אז ס'איז דא. מוחין, און מען וויל אז ס'זאל אנקומען אין הארץ, דאס איז עבודת התפילה, צו מוליד זיין א אהבה, ס'איז דא למשל תרנ"ה, א באוואוסטע מאמר פון די רבי רש"ב, וואס איז מיוסד אויף דער זאך, אבער ער גייט דארט אין די מהלך פון עבודת התפילה. דא שרייבט די צמח צדק איז די אלטע רבי אין אונזער מאמר איז קלאר, מען וויל דא רעדן דווקא די מעלה פון תורה און נישט פון תפילה. וואס איז די חילוק? די חילוק בהגדרה פון תורה און תפילה איז אז תפילה איז ואני תפילה. דאס איז די גאנצע מעלה פון תפילה. סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמימה. אז א איד געפינט זיך דא למטה, און פון וואו ער איז מלמטה למעלה קומט ער אן צו די אייבישטער. דאס איז די מעלה שבדבר. די חיסרון אבער איז אז ס'פעלט בענין השמחה. די גאנצע געדאנק פון שמחה איז אז די אמת איז מער און ס'נעמט מיר איבער. איז וואס מיר זוכן דא קען נאר זיין דורך תורה. נאכמער, תורה איז נישט נאר אז כי מן השמים דיברתי עמכם, וירד הוי' על הר סיני, תורה איז מלמעלה למטה. ס'איז מער פון דעם. ווען מיר לערנען תורה איז דאך די לשון איז אז ווען די אייבישטער, ווען מיר לערנען איז די טייטש איז אז מיר זאגן נאך די אייבישטער. קומט אויס ס'איז נישט עפעס א זאך וואס מעיקרא איז דאס געווען א זאך מלמעלה למטה. איצטער וואס איז די זאך? ס'איז גילוי אלוקות. תפילה איז נישט גילוי אלוקות. תפילה איז מענטש געשאפן. מיר שאפן די, דאס איז די מעלה פון תפילה, דאס זוכט מען, עבודה שבלב, מיט הארץ און אין הארץ, אז מיר מיר דערנענטער זיך צו די אייבערשטער. די מעלה פון תורה איז אז ס'איז ענין אלוקי און ס'בלייבט איצטער ענין אלוקי. סך הכל מיר זאגן נאך כעין אחר הקורא, אז וואס? אז די אייבערשטער ליינט און מיר ליינען נאך. איז עס אינגאנצן א אנדערע זאך. אז ס'איז גילוי אלוקות, מיט די כח פון אלוקות קען עס איבערנעמען די גאנצע מענטש. איז סיי די תכונה פון תורה, ווייל תורה איז א ענין אמיתי וואס נעמט איבער דעם מענטש, און סיי אז ווייל תורה האט אין זיך איצטער בהווה גילוי פון שם הוויה ווי געהערט זאגן, די גילוי אלוקות, ממילא קען עס איבערנעמען. איז לאמיר זען. שורה מתחלת ותשליך. והנה. כשם שגלות מצרים הוא בחינת מיצר הגרף, שהוא המבדיל ומפסיק בין המח ללב כנ"ל, כך ענין הגאולה ויציאת מצרים בחינת יציאתם ממיצר הגרון על ידי הקול קול יעקב, איז ווי אזוי ארבעט דאס דורך דעם וואס דער איד רעדט, פשוט, שהקול הוא בגרון. שהקול שהוא בגרון, הוא הוא המקשר ומחבר בחינת מוחין שבראש, להביא לידי גילוי הלב. והיינו על ידי קול קורא בתורה, שעל ידי קריאתו בתורה, הוא קורא וממשיך, און דאס האבן מיר געזען אויך אין תניא, אז די לשון קריאה, ווי די אלטע רבי טייטשט דאס זייער אפט, איז נישט נאר ליינען, נאר רופן, אז מען רופט ארויס וממשיך אור השם לצאת מההעלם שבמח אל גילוי הלב. דאס זוכט מען דאך, וזהו שאמרו רז"ל כל הקורא בתורה הקדוש ברוך הוא קורא כנגדו. ונקרא כנגדו מפני שבחינת קריאתו בתורה הוא בחינת ממלא כל עלמין, והקדוש ברוך הוא כנגדו בחינת סובב כל עלמין. דאס הייסט א איד דא אין דער וועלט, ער איז א חלק פון וועלט, איז דאס נוצט ער, איז ער ממלא כל עלמין. אבער באמת איז כנגדו די אייבישטער איז סובב כל עלמין, וזהו לשון קורא בתורה שקורא האור לחוץ, והיינו על ידי תורה שבכתב, בחינת הוויה דאורייתא וקודשא בריך הוא כולא חד. איז יעמאלט איז ווערט א גילוי פון הוויה א גילוי פון אלוקות, קומט עס אן אויכעט בלב, וזהו לכן אמור לבני ישראל אני הוויה והוצאתי אתכם מתחת סבלות מצרים. איצטער לפי זה איז פארשטאנדיג די פסוק מיט וואס מען האט אנגעפאנגען, אז וואס איז ווי פאלט אריין די ווארט אני הוויה, מען זאגט אז לכן אמור לבני ישראל אז איך גיי דיר ארויסנעמען, וואס איז די אני הוויה? און דער תירוץ איז אז דאס איז וואס נעמט ארויס. אויב א איד וועט נישט האבן די כח פון תורה, דהיינו דער הוויה, איז האט ער זיך נישט בכלל ארויסגענומען פון מצרים. וזהו לכן אמור לבני ישראל אני הוויה, והוצאתי אתכם מתחת סבלות מצרים, שעל ידי בחינת וגילוי ההוויה, דהיינו בחינת תורה שבכתב, בחינת הקול קול יעקב, על ידי זה יהיה בחינת יציאת מצרים, וכל המונים ומסכים המבדילים יבטלו ולא יהיה עוד סבלות מצרים ועבודתם. ס'איז נישט געווען קיין תורה אין מצרים. תורה האט מען געגעבן נאך מצרים. אה, איז וואס איז טייטש תורה? תורה איז גילוי פון שם הוויה. איז אין בשעת יציאת מצרים איז עס געווען בפשטות. אני הוויה. אבער פון מתן תורה אז דער אייבערשטער האט געגעבן תורה איז איצטער געגעבן געווארן די כח פון יציאת מצרים פאר יעדע איינעם. און מען וויל דאס זאגן ממש בעל-הבתיש. לולא אז דער אייבערשטער האט געגעבן די תורה איז נישט דא א ענין פון חג הפסח. דאס איז א מצוה אין תורה. דאס הייסט, ס'איז נישט דא די מושג פון האבן די האבן יציאת מצרים אן תורה. יעמאלטס איז עס געווען מלמעלה למטה, פסחתי, די אייבערשטער האט אונז אליין ארויסגענומען, גוט, דאס איז אני הוויה, אבער איצטער האט מען, דאס איז די כח פון תורה. תורה שבכתב וואס איז מדגיש תורה שבכתב? אה, איז דאס גייט מען זען נעקסטע וואך. דער נעקסטע שטיקל איז גייט מען זען אז בזה גופא איז דא תורה שבכתב און תורה שבעל פה, דאס איז שוין א א ביאור בפני עצמו אין די ענין פון יציאת מצרים גופא. נאר פשוט מסכם זיין אפשר אביסל ארויסברענגען וואס איז דא די די ווארט. די נקודה וואס מיר ווילן דא ארויסברענגען איז איין זאך. ס'איז אלעמאל דא די די חשבון פון די מאמר איז די נשמה. וואס וואס וויל מען דא ארויסברענגען פון וואס איז יציאת מצרים? ערשטנס, לייגט מען דא אוועק אזא יסוד. די איינציגע וועג. פון א איד זאל ארויסקריכן פון די אייגענע הגבלות, מוז דאס זיין אין א אופן אז ס'איז דא א גילוי ענין, א גילוי אלוקות. וואס איז טייטש א גילוי אלוקות? נישט א זאך וואס הייבט זיך אן פון מיר, א זאך וואס איז אמת. בפשטות, אז א מענטש גייט צו צו עבודת השם, און ס'הייבט זיך אן מיט מיין אייגענע הרגש, ס'איז נישט נוגע ווי איך האב געשאפן דער הרגש, מ'קען זינגען ניגונים אדער מ'קען קומען, איז עס בכלל נישט ארויסגעגאנגען פון מצרים, ס'איז נישט ארויסגעגאנגען פון מיין גלות. די איינציגע וועג ארויסצוגיין, אין חבוש מתיר את עצמו. די איינציגע וועג וואס איך קען ארויסגיין פון זיך, איז אז ס'איז דא א צווייטן וואס נעמט מיר ארויס. ס'איז א גילוי פון מלמעלה. די איינציגע וועג פון דאס נעמען איז ביי א מח. בפשטות. און דאס איז טייטש שמחה. שמחה איז אז די אמת לייכט און דאס נעמט מיר איבער. און יעמאלט איז דאס ריכטיגע מידות. וואס וואס וויל איך אז זאל מאיר זיין בלב? זאל איך זאל מער זאל ביי מיר לייכטן א זאך וואס איך האב פון זיך אליין געשאפן, איז פארברענג איך מיט זיך. איך דין נישט די אייבערשטער בכלל. איז ער עובד את עצמו, איז נישט עובד השם. ווי קום איך אן צו זיך טרעפן מיט די אייבערשטער, איז דער טייטש איז אז די אמת, ס'איז דא א נקודה פון אמת, און דער זאך קומט צו מיר אריין. דאס איז די יסוד פון תורה. דאס איז בכלל, דו ווייסט אז די אלטער רבי קאכט זיך אין תניא איז דא זייער אסאך, און אז די יסוד פון תורה פאר אז חסידות, יא ווי די לשון איז להם הארץ חסיד, די יסוד פון חסידות איז אז ס'הייבט זיך אן מיטן אמת, און ס'איז דא די כח פון תורה, וואס איז די מעלה פון תורה? אז תורה ליגט אין דעם אלוקות, איז ווען איך לערן בפשטות, וואס איז טייטש לימוד התורה? ס'איז דא לימוד נגלה דתורה אדער פנימיות התורה, ווען עס הייבט זיך אן פון נגלה, אבער כמובן אז אין פנימיות התורה איז די זאך מער בגלוי. ווען איך לערן א מאמר, און אין איז איז נישט די טייטש איז איך לערן איצטער וועגן די אייבישטער. די טייטש איז אז איצטער איז מען קורא בתורה. איצטער איז די אמת איז אז אלוקות לייכט דא. און דער דער אמת פון אלוקות וואס דאס גיט די אייבישטער, נעם איך איצטער אריין אין זיך. וויבאלד אז ס'איז א ענין, דאס איז וואס ער רופט אן שם הוויה, דאס איז אני הוויה, דער אייבישטער קומט און לייכט ביי מיר במח, וואס דאס איז ערשטנס די ערשטע שלב פון דירה בתחתונים, בפשטות, אז מ'האט דא אריינגענומען אלוקות במח. וויבאלד עס איז אלוקות, איז קען דער זאך אויכעט מאיר זיין בלב, האט עס נישט קיין הגבלות. און יעמאלט האט מיר טאקע א ענין אמיתי איבערגענומען. פשוט ממש בפשטות, יא מ'קען א פארברענגען. איז א פארברענגען קען זיין אז מען זינגט ניגונים און מען ס'מוז זיך אלעמאל אן די לשון איז אלעמאל פותחין בדבר מלכות מען הייבט אן מיט א ווארט תורה א ווארט א ווארט חסידות וואס מוז מען אנהייבן מיט א ווארט ווייל אויב נישט איז מען בכלל נישט האט מען סתם פארבראכט צווישן זיך מען האט נישט אריינגעבראכט א ענין אלוקי א ענין אמיתי א ניגון איז דער טייטש איז אז דער זאך וואס איך האב איצטער גענומען איז ס'זאל נישט בלייבן ביים מח, ס'זאל דורכגיין דעם מיצר הגרון, און גראדע ס'שטייט אויכעט אז א די גרון דאס איז א קל קל יעקב, איז דארט זאגט מען אויף תורה, אבער ס'שטייט אז נגינה נגינה האט אויכעט א ענין אין דעם, ווייל בפשטות נגינה איז אויכעט ביי א גרון, איז און ווי מ'זעט במציאות אז א זאך וואס איך פארשטיי און מ'זינגט ביים דאווענען אדער מ'זינגט ביים פארברענגען, מ'נעמט אראפ דער זאך, מ'ברענגט עס אין אין מידות איז יעמאלט האב איך אריינגעבראכט א ענין אמיתי זאל מאיר זיין בלב, אבער ס'מוז זיך אנהייבן פון תורה, און ווייל ס'איז אמת דערפאר קען דאס אנקומען. וואס מוז זיך אנהייבן אויב אויב קום איך למעשה צו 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 דעם אייבערשטער איז דאך ווי ס'הייבט זיך אן. ווייל אויב נישט פארוואס זאגסטו איך בין אנגעקומען צו די אייבערשטער? איז אנגעקומען צו די ווארעמקייט. איז אנגעקומען צו זיך. טראכט אריין דעם אייבערשטן. ניגון קען מעורר זיין די מח. כ'פארשטיי, אבער דו מוזט האבן, כ'רעד ממש בפשטות, דו מוזט האבן געלערנט וועגן די אייבערשטער. אויב נישט איז האסטו איז עס ס'איז אלץ באבע מעשיות ס'איז אלץ וואס? ס'קען זיין א טאג פריער אקעי אקעי ס'וועט זיין א לאנגע דאווענען ס'האט זיך אנגעהויבן די התבוננות נעכטן און היינט זינגסטו פיין דאס איז עפעס א פאר נשים כהרכן מסתם דארף מען איבערטראכטן צו צו אה? קען מען נאך נוצן פון די דורות הראשונים. יא אה מ'קען זיך פארלאזן אויף זיי. אויב אויב זיי. קען נישט אויפוועקן די פנימיות אהבה וואס מען האט געירשנט פון די אבות, דאס איז עניוועי דא און ס'דארף נוצן א גשמיות'דיגע זאך עס אויפצווועקן ס'זאל ארויסקומען. אבער אבער מהיכי תיתי אז ס'איז די נפש אלוקית. ס'הייסט דו האסט מעורר געווען איז עס כ'מיין קען זיין אז א איד וואלט נאר געווען די די נפש אלוקית א צדיק זאגסטו אזא איינער וואס ליבו חלל בקרבו איז מילא אז ער זינגט איז די טייטש איז אז די נשמה לייכט אבער ווי איז די סדר התגלות הנשמה? אין פרק ט' איז דא, מקום משכן נפש אלוקית איז במח שבראש. און פון דארטן פארשפרייט זיך אין חלל הימני, בלב. ס'מוז זיך אנהייבן פון א ארט פון ביטול. ס'הייבט זיך אן פרי, אין הקדוש ברוך הוא שורה אלא במקום שבטל אצלו. ס'איז נישט דא אזא זאך אז איך מיט מיין ישות, מיט מיין געפיל, נעמט אים. ס'איז אין אני והוא יכולים לדור, ס'איז אדער מיין התפשטות אדער ס'איז אים. איז בעצם די גאנצע מושג פון ליב האבן, האבן א הרגש פאר אים, איז בעצם א תרתי דסתרי. כ'מיין, מ'דארף דאך פארשטיין וואס מ'טוט, מיר מאכן דא עפעס א אינטערעסאנטע סארט פראדזשעקט, אז איך און אים זאלן ווערן מחותנים. ווי גייט מען זיצן ביי איין טיש? ס'איז אויב הוציא אצבעו הקטנה איז עס שרפים, יא, ס'איז אויב ס'איז דא גילוי אלוקות איז עס נישט מיר, און אויב ס'איז מיר איז. זאגט ווען ר' איטשע מסמיד פלעגט זאגן אז אז ער איז דא בין איך דאך ניטא, דארף זיך דאך קילן די פיאטעס, ס'איז די די פיאטע איז זאגט זאגט עס אויף די די פערשט פערשט יא איז די די פיאטעס איז דא אויף וואס מען שטייט אז אז מען כאפט זיך אז די אייבישטער מלא כל הארץ כבודו און ס'איז נישט דא קיין איז מילא נישט דא קיין ארט אויף וואס זאל איך שטיין איז איז אזוי ווי מען שטייט אויף א אויף א הייסע אויוון איז איז מען שפרינגט אויף און דארף זיך זיך קילען די פיאטעס דאס איז ס'איז דאס איז באמת דער דערהער פון אלוקות. איז אויב אזוי נישטא, וואס מיינט עס בכלל א הרגש אלוקי? איז דאס זאגט מען דאס איז די כח פון תורה, אז די אמת פון אלוקות לייכט און ס'קען איבערנעמען אז אני הוויה, און ממילא די אמת איז אזוי, איז קען דאס אויכעט מאיר זיין בלב, דאס איז טייטש שמחה, אז ס'איז מתגלה וואס איז דא במח אנקומען אין לב, אבער אויב ס'הייבט זיך אן פון מיר, כ'מיין איז דאס איז דאס. איז עס איך? עס מוז זיין התבוננות אויך. אזא גדלות הבורא, ביטול. תורה העלפט אז די גדלות הבורא וואס מען האט. איז. התבוננות, ניין? איז. איז פאראן ביטול, ביטול קען קומען פון תורה אליינס? ניין, איז. דאס גייט מען זען נעקסטע וואך, די חילוק צווישן אין תורה גופא איז דא תורה שבכתב און תורה שבעל פה. אבער באופן כללי, איך זאג נאר די געדאנק פון תורה ביחס צו תפילה. תורה ממשיך התבוננות בלב. יא. ס'מוז זיין התבוננות. זיכער. מיט דעם האט מען אנגעהויבן. כ'מיין אונזער פראבלעם איז נישט די לב, אונז האבן נאך א פראבלעם אז די מח איז נאך נישט דא. אויף דעם האבן זיך היינט צוזאמגעקליבן. ווער האט על כל פנים אנהייבן לערנען א ווארט חסידות איז עפעס אריינגיין אין מח. אבער התבוננות האבן מיר נישט. ניין, דאס האבן מיר געזען לעצטע וואך. אונז טוהן מיר יעצט גדולת התורה, יא? יא. אונז האבן א פראבלעם איז לערנען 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 ס'געשעט נישט גארנישט. ס'פעלט זיך התבוננות. אה, זאגסט אז מ'דארף טראכטן וואס מ'לערנט. יא, אה, מאכסט פראבלעמען. לערן תורה וואס דו לערנסט, נישט דווקא אין וועלכע חלק התורה דו לערנסט. מאך עקסערסייז. איז שייכות מיטן אייבערשטן. יא. א גרויסע ווידיא ווייזן. תורה אליין איז א שייכות מיטן אייבערשטן. ברענגט נישט ארויס דא די הייליגע התבוננות. תורה אליין. אין הכי נמי, אין הכי נמי. נע, די התבוננות האט מען געזען לעצטע וואך. ער רעדט צוזאמען מיטן אייבערשטן. יא. אוקיי, איז אליין עפנט דיר די גאון. אין הכי נמי, אין הכי נמי. איין מינוט, אבער מ'האט פריער געדארפט האבן די התבוננות ביים מח. אה, עס איז דא דא צוויי זאכן, ס'איז דא אז ס'איז דא די התבוננות, דערנאך איינמאל איך האב דער אמת, ס'לייכט אין קאפ, איז תורה. יעצט קומט ער. וואס דאס געבן צו עפענען די מח? א ידיעה מוז זיכער זיין. וואס? א ידיעה מוז זיכער זיין. א הכרה מוז זיכער זיין. תפילה איז, איך פארבינד זיך מיט די אייבערשטער. נישט דא קיין בעל הבתישע הלכות בעצם. עס דארף זיין עפעס א, ניין? תורה ברענגט ביטול, תורה ברענגט נישט קיין ביטול. איז דערפאר מוז טאקע זיין אז מען לערנט פארן דאווענען. ס'איז נישט דא קיין אנדערע וועג פון דאווענען. די מעלה פון תפילה איז די מלמטה למעלה. די מעלה פון תורה איז די מלמעלה למטה. אויב ס'וועט נאר זיין תפילה אן תורה איז דאס אין וואס באשטייט עס? בזה גופא איז דא מדריגות. ערשטנס ס'מוז זיין א יסוד פון התבוננות ס'איז די געדאנק מעין. נאך איז דא, אבער דאס איז סוף סוף מ'רעדט אלץ וועגן מיין קשר. נאך איז דא תורה אליין איז רצון השם. ס'איז נאך העכער. נעקסטע וואך גיימיר זען מער בפרטיות. קענסט זיך נישט קענסט זיך נישט ליב האבן. ס'איז נאך א וואס מיינט מתוך שלא לשמה בא לשמה בכלל? בכלל און דא. ווי האט עס שייכות? תורה שלא לשמה טוט אויך די סגולה? ס'הייבט זיך אן שלא לשמה דורך די אייגענע ישות, נישט דורך די אמת. ס'איז דא צוויי זאכן, ס'איז דא לשמה אדער שלא לשמה, און ס'איז דא אויב ס'איז בכלל די חפצא פון די זאך. ס'איז נישטא אזא זאך אהבת השם שלא לשמה. האסט געלערנט א דין. האסט געלערנט א דין. פארוואס? איך ווייס, איך האב עס געטאן פאר סיבות חיצוניות. אבער. ווען נישט דעם קליפה וואלט געווען מוחין דכלא איין זאך, מוחין דמידות איין זאך א גאנצע צייט, קליפה האט עס אפגעטיילט? ניין. איך פארשטיי אז איך פארשטיי אז תורה נעמט אוועק דעם קליפה אז ס'זאל אז ס'זאל קענען אריבער גיין פון די מוחין צו די מידות. אז ווען נישט דעם קליפה וואלט געווען קיין מידות וואלט א גאנצע צייט געפארן פון מוחין צו מידות וואלט געווען אקעי, דאס איז דאס איז געווען אין אנפאנג זענען מיר אריין אין דעם, אין די ביאור אין די ביאור דא גייט ער אביסל אריין אין דעם, אז ס'איז באמת אויסגעשטעלט מלכתחילה אזוי אז די אייבערשטער וויל אז ס'זאל זיין א הפסק. יא. איז אפילו אין נפש האלוקית אליין איז דא א הפסק. וואס איז נפש? מוחין דמידות איז נישט בחלק נפש, נישט אין נפש האלוקית. יא. אין נפש, אקעי. אפילו אין די נפש האלוקית. וואס טוט מיך די תורה דעמאלטס? ער נעמט אוועק דעם הפסק. יא. ס'איז איינמאל נישטא קיין הפסק, איז דא א חיבור צו זיינס. יא. וואס הייסט ס'איז דא, וואס הייסט ס'איז דא א חיבור? וואס איז די אמת וואס ער לייכט ביים מח קומט ביי לב, כמובן ס'איז דא מעלות אין לב. שטארק מיינט ווען נישט דעם קליפה וואלט איך א גאנצע צייט די מח מיר געקענט בולט זיין אויף דעם הלב א גאנצע צייט. יא. די קליפה מאכט ס'זאל נישט קענען ווערן מאור. סאו די תורה נעמט עס אוועק די קליפה אז ס'זאל קענען ווערן מאור. וואס האט מיר יעצט מער מאור? די אור די מאור איז כמעט א גשמיות'דיגע זאך. סאו דאס איז שוין ווען ס'קומט פון התגלות איז מער א רוחניות'דיגע אור. יא. סאו ער האט מער ווייניגער, ער האט געפרעגט א גאנצע צייט, ער איז מער ווייניגער געווען ווייל ער קומט דאך שוין מיט א ידיעה און ער קומט דאך שוין מיט די אלע חלקים, וועגן דעם פילט ער אזוי גלייך פון א ניגון אויך. די ניגון איז דאך עכט דעם זעלבן כח התורה וואס ער טוט. ניין, תורה איז אלוקות. איך פארשטיי, אבער האסט פריער געזאגט אז מיטן ניגון אליינס קען מאכן דעם חלק פון דעם כח יעקב. יא? איינמאל דאס געשעט שוין נישט דא. איך מיין אז נעקסטע וואך וועלן מיר דארפן אריינגיין מער בפרטיות אין די הבנה פון תורה. אביסל מקצר געווען, באט דאס איז די די לעצטע שטיקל פון די מאמר איז תורה שבכתב תורה שבעל פה, דאס איז די אביסל א. ס'איז דא צוויי זאכן וואס מיר זוכן, מיר ווילן איבערשפארן די זאכן, מיר ווילן אז אלוקות זאל מער זיין, מיר ווילן נישט נאר מגרש זיין, דאס האבן מיר געטון מיט די מרירות בעצם. די מרירות האט מגרש געווען, מיר ווילן אז די אמת פון אלוקות זאל, די אלוקות זאל מאיר זיין, דאס איז אלוקות זאל עס אריבערטראגן. יא. ס'איז ממש יסודות'דיגע זאכן, דאס איז כללים.